Detectamos fractura grande. Energía establecida al 30%. Energía restablecida al 45%. Energía establecida al 60%. Energía restablecida al 75%. Energía restablecida al 90%. Sistema mecánico auxiliar. Movimiento activado. 100%. Sistema mecánico auxiliar. Movimiento activado. 100%.